Natale s'avvicinava. Carcu d'avvenimenti stu 1940 pigliava fine. In Casinca u campà d'ogni ghjornu era di poca allegria. A mubilizazione di 39 si n'avia purtatu giuvanotti è omi maturi. In l'attesa di u Bambinu, noi altri zitelli aviamu sceltu in la catasta di legne un capifocu di lecciu seccu impatinatu. Ognunu si rallegrava à l'idea di sta veghja nataleccia in tondu à u più bellu focu di l'annu. Una veghja impastata di pietanze à liccassi inedite, scucinate da mamma, malgradu a scarsia. Ma chì gustu prelibatu avianu quelli sanguinelli è buzò cotti à focu dolce. Tengu in mè cum'è un tesoru i ricordi d'una zitellina verdicente in casa di u Querciolu, una casuccia posta à l'orlu di u stradone, povera d'aspettu ma tantu ricca di tennerezza è di calore maternu. Di ceppu paisanu, figliola di mulinaiu, Ghjuvanna Ciosi ci allevava cun primura. Fattiva, di bon core è sempre pronta à mette un piattu in più. Senza esse mani lesta, mamma sapia fassi obbedisce. Donna memoria fida, sapia ogni cosa. E fole ch'ella ci cuntava à veghja in ssa lingua nostra cusì dolce, ci parianu storie vere. Avia a manera, sapia truvà u tonu chì ci incantava. Certe sere, quandu a lampara à petroliu posta nant'à u caminu dava segni di debilezza, mamma, d'una vucetta latina assai piacente, sussurava antiche nanne, filastrocche è canti lagnosi. Quellu lamentu di u suldatu smaritu ci dava malincunia. Spessu ancu babbu ci si lasciava piglià. U cantà l'accunsentia, ma a so scelta andava piuttostu à e cose allegre, canzone d'elezzione, sunetti satireschi ch'ellu canticchiulava falendu in piaghja o lavurendu. Ghjuvann'Antone Ciosi, 38 anni, natu in Sorbu Ocagnanu. Omu di a terra, adattu è manescu, è sempre primurosu d'ingannà quella miseria paisana ch'avia tribulatu tutti i soi, fendu in manera chì i so figlioli ùn campessinu anch'elli à strasera. I tratti di u so visu, u so sguardu, a so manera di pigliacci in collu, d'alliscià i nostri capelli, eccu ciò chì mi ferma di ss'omu, scemu compiu per noi altri. È ssu babbu chì sapia alluminà cusì bè i nostri sogni zitellini. À le volte, quandu u tempu riaccende i ricordi luntani, mi si pare di sente u calore di a so manu nant'à u mo tupezzu. In casa nostra e nascite eranu regulare, stabilite da i nostri genitori. Ogni 2 anni mamma dava vita. À quell'epica in li paesi ùn valia d'andà à corre per l'ospidali. Si nascia piuttostu in casa. Falata da Venzulasca in capriulè, a mammana s'affaccendava subitu. Calma è surridente, accunciava, appruntava pannilli, fasce è baveroli. In lu caminu una pignattona d'acqua fremia. A vecu sempre quella donna manifatata, zia Lisandra, decisa è svelta malgradu a sessantina passata. Un visu nustrale fattu à u pinnellu è i so capelli grisgi pettinati à chjuchjurullu, ritenuti da una spiglia mezu tonda, guarnita, mi n'avvengu, di stellucce rosse è bianche. S'è u partu ùn era periculosu, in quattru è quattr'ottu a mammana liberava un criaturellu tondu cum'è una mela è capillutu, chì à l'istante cappiava u so stridu. Dopu un ghjornu o dui di riposu, a fata di a ziglia rimpattava u tempu persu. Sveghjula è sempre disposta, mamma. Eramu cinque maschi è una sola feminella, Barbara Maria, nata mentre à quellu diluviu di l'annu scorsu. Cuntentu è fieru di a so nidata criscente, babbu vidia pisassi infine albe menu oscure. Cusì andava quella vita campagnola, dura sì, ma quantu passiunante. Da e prime culline à u bordu di u mare Tirenu si stendia vensu l'Aschese, una terra fertile curata da u Monte Sant'Anghjuli. Quì à fil di stagione maturavanu tanti frutti sauriti è d'ogni sorte. Quì c'era vignucce è vignone, piani suminati à granu è granone à l'infinitu, amanduleti, fasgiulaghje tese à u sole, bandone di pecure, sumeri à centinaie, mule è cavalline à gruppi tonde. À l'insù di sse borghe, aranceti nucelluli, castagni carraunuti è giardini in fiore. Avia à core i so lochi, mamma. Sapia ancu, s'o ùn mi sbagliu, tutti i secreti di i nostri pughjali assulanati. È sò persuasu chì à quelli tempi l'idea di piglià u largu, di francà forse u mare, ùn l'hè mai venuta. È in cor di veranu, quandu principiava à piumbà u callu, detta a scola, u nostru piacè era d'andaccine scalzi in la polvera soffice di e strade, à circà nidi, tende lacci è callarelle, o puru à cavalcà sumeri chì pascianu per sse lenze. Mamma averebbe preferitu chì no ci stessimu in casa à fà i duveri è chì ne sò eiu. Ci si paria ch'ella ùn avissi chè ssa parolla in bocca, mamma. I duveri. Eh, o mà, i feremu i duveri, i feremu sì. Altru passatempu. Falacci di pian pianinu à vede passà à trinichellu. U so friscu lime dava l'ora à i biechinchi. Bracci pisati, gridi acuti, ùn ci scurdamu di salutà quellu cunduttore tuttu mascherosu chì infurnava carbone à palittate. Incaminata di bon'ora versu a gara d'Arena cù un saccu di noce postu in capu, Marianghjulona fece una piantata à u pede di a casa. Alta è rubusta, una dunnaccona d'80 chilò passati cù u so parlà appinuccia crudu, disse à mamma spatanscendu: Ùn sò s'ellu hè fattu per i signori, o Ghjuvà, u trenu chì và in Bastia, cum'ella dice a canzona. Ma à ogni viaghju isse banchittacce di legnu mi pestanu e gule. Falà à vede passà l'ultimu trenu ùn era l'unica ragione di a nostra girandulata. C'era un mutivu più cunsiderevule, diceraghju. Accustacci à u nostru babbu chì n'avia da tricà à ghjunghje da piaghja. L'ultimi raggi di u sole sparghjianu una luce bionda nantu à a piaghja vensu l'Aschese. A calma di l'aria ci paria divina. Celu è terra mischiavanu e so bellezze è davanu brama di campà in sti lochi sereni. Un odore campagnolu, miscu di fenu, di luserna tagliata è di pecurinu, ci accumpagnava sinu à una vechja funtana. Acciucciulata in la polvera di a strada, una nidata di passere si pisò in un frombu tale, deliziosa à u sente. Nanzu chì u cabriulè fussi in vista, ricunnisciamu e sunagliere di u cavallu rossu, cumpagnu di babbu. Appena piantata, a carrozza era pigliata d'assaltu. Tutta a felicità di u mondu si pudia leghje in l'ochji di ss'omu chì purtava cusì bellu nome, Ghjuvan Antone. A strada era nostra. Alè! U cavallu andava truttulendu è babbu a si cantichjava. O duttore Ghjambattista, adopra sta medicina, ordona à i so malati pulenda è carne purcina. Quelli chì ùn stanu à sente facenu a so ruina. Un riturnellu burlescu ci facia ride. Una stonda dopu l'alloghju era in vista. Amante è casareccia, una criatura in collu. Mamma ci aspettava. À u calà di u ghjornu ùn aviamu nisun primura di rientrà in casa. Ella pudia chjamà è richjamà, faciamu nice d'ùn sentela. Noi aspettavamu i chjò. Serate di veranu cusì prupizie à i nostri ghjochi. È l'introiti à u cantu di u rusignolu, e ranitule davanu un serinatu à a prima stella. Ogni sera, cum'è un fanale, a Diana s'accendia à l'appiombu di u Monte Sant'Anghjuli. Mentre ch'ella annuttava, i chjò di u ciocciu, sgranellati cum'è son di pendula, davanu u tonu à un grillu cantarinu. Sbulattendu in un disordine scematicu, principiava u ballu di i topi pinnuti. È noi à corri corri appressu à quell'animaluttuli famiti, chì n'aviamu sculunatu in la cava d'una casa spiantata, duv'elli durmianu à centinaie, tutti à capu in ghjò. A malacella ùn l'aviamu mai vista nè intesa. Si dicia ch'ellu era un acellone biancu, ochji tonduli, chì chjamava a morte, è di u quale u stridu insischia ogni cristianu. L'abbaiu d'un cane pasturignu nantu à a cullettula annunziava u finale di u passatempu. Dopu aviamu a fame. Accantu à u focu una pignatta di suppa ci aspettava. Suppa paisana bella bagna, cù un mischju d'urtaglia, di pasta, agliu pestu è oliu d'aliva. S'è mamma ci aghjustava un pezzu di schincu purcinu, era ancu più bona. Nanzu di taglià a prima fetta, babbu s'aisava, inguantava quellu pane tondu, u girava è ci facia un segnu di croce cù a punta di u cultellu. In casa nostra a cena durava pocu, spedita subitamente. Mamma avia altru à dì: «Manghjate pianu, manghjate, eh?» È infurnavamu à cuchjarate colme. Spacchjatu in un lampu era quellu piattu cupputu. Per a seguita c'era pocu à aspettà. Un pezzatellu di casgiu, un fruttu di stagione è tira avanti. Quandu mamma sbarazzava u tavulinu à a lesta, avia di sicuru un'idea pronta. I duveri, cù babbu presente, nisun pussibilità di sfrancassila. Ùn avia mancu bisognu d'apre a bocca, u so sguardu bastava. Ognunu ci si mettia in silenziu. À l'istante u tavulinu di castagnu era ricupertu di libri è quaderni, cannelli à piume Sergent Major è gomme mezu runzicate. À luce di lampana o di lumera, babbu cunsultava a so unica surgente d'infurmazione, u Rouge Midi. Venendu à cavallu da u Castellau, u fattore u li spunia ogni dui o trè ghjorni. Militante accanitu, ellu ùn leghjia altre cose. Rouge Midi, ogni tantu L'Humanité, è basta. Accantu à a media, l'acquagnu era seccu. A ghjunta di l'acqua currente tricava, ma per furtuna quella di u fiume era sempre pura. U trascinime di i stagnoni rughjuli mi n'avvengu. D'inguernu iss'acqua cutrata chì bagnava i nostri peducci ci mettia forse u sale in zucca. Quantu n'averai lavatu fangotti di panni, o mà. Ùn sò s'è e petre tonde di u fiume s'avvenenu d'una lavandara cù e so mane fruste da u savone di Marseglia. Ogni tantu mamma timpestava appressu à quellu di i Ponti Argini. Issu mammaluccu, i muselli, ch'ella avia battizatu Musone, si ne sentia soie. Finalmente, dopu tante prumesse, visite, ricumandazione, zerghe è ghjestemme, l'acqua zirlò. Una funtana nova framente fù stallata à dui passi di a casa. Questa quì l'avemu vinta, quill'altra a vinceremu, lentò babbu. Dopu a cummedia di l'acqua vense a filastrocca di u currente elettricu. Cù a pazienza s'acquista u paradisu. Sò belli è boni i pruverbii, ma fatti simili facenu scappà a pazienza ancu à i santi. Hè una vergogna, disse mamma. È di usassi a lettricità, cum'ella dicia zia Menica, facia difettu. Per acchitassi ella si cumprò una lampana nuvella, duie lumerucce à ochju di boie, è cusì passò u tempu. Dopu un'attesa chì durò un annu è più, ghjunse infine quel benedettu lume. Ochji strapazzati da a luce elettrica, saltichjendu d'alegria, noi altri zitelli ùn cessavamu di fà accende è spegni. Per festighjà a luminaria, mamma ci stampò un piattu di panzarotti. Acqua è lume, preziose cumudità chì ci rallegronu. Babbu è mamma spartianu fede è speranza in un albore più felice. U bisognu era meza casa, ma c'era a vuluntà di truvà un rimediu. Lampa in terra è spera in Diu. Cusì dice u pruverbiu. Premurosu di benestà è acquistu, sempre arrittu à l'alba, babbu dava fronte à ogni cosa. Prugetti n'avia è po n'avia. Frà tant'altri scelse in primu locu d'alluntanà u più pussibule da a casa u puzzicheghju di quellu purcile. È fù quì, in stu locu scantatu, chì n'aviamu da assiste un ghjornu à un fattu mai vistu, un fattu incredibile. Pronta à purchità, una luvia nera è bianca, alta quant'è un puledru è d'un pesu sprupusitatu. Longa tirata nantu à a paglia, a purcellona si messe à l'opera. Per ùn perde di vista ciò chì si passava, ci eramu appullati nant'à u muru di u chjostru. Neri è bianchi o pichjulati, quelli purchetti surtianu cuntinuamente, pruvendu subitu di tenesi arritti. Quantu n'averà da fà? Dumandò Orsu Maria u nostru, ochji sghicciatu. 10, 11, 12. U 13esimu, tuttu biancu, ùn fece nisun muvimentu. A luvia s'arrizzò pianamente è, dopu d'avè annasatu ssu cacanile natu mortu, u sullevò d'un culpucciu di grugnu è à l'istante u si lampò in bocca è u si manghjò in una sola mastucata. Sbalurditi è senza voce corsemu à dì à mamma ciò chì n'aviamu vistu. Senza esse stunata, ella ci spiegò calmamente chì certe luvie, quand'elle purchitteghjanu, ponu manghjassi i so puchjuculi nati morti è ancu vivi. Altru capatoghju, u pullinaghju, cupertu di teghje suminate d'erba greca, fasciatu di vechje pellagne è chì ne sò eiu. U casarottu avia bisognu d'un ziu prete. Di pullinaghju ùn avia più chè u nome. È po, ellu dinù era troppu vicinu à a casa. Ogni mane, tempu à ghjornu, quelli galli à cannella arrutati ci rumpianu u sonnu. S'ella pusava pocu, mamma pensava assai. Dapoi qualchì tempu s'era messa in capu di sviluppà un allevu di galline. Senza tricà, fece capu. Per maestru di muru scelse un amicu di a famiglia, Picculu Mussutti, da chì i sbirri di Musulinu l'avianu datu à purga è incarceratu, avia trovu rifugiu in Sorbu. I primi tempi era u Talianu. Dopu d'avè fattu e so prove è spusatu una surbinca, diventò Picculu. L'artigianu si messe à lavoru è fù prestu compiu u pullinaghju, fattu veramente cù un galabu chì ci vulia à vede. U so tettu d'embrici, scialbatu dentru è fora cù appullatoghji, nidi è scudelle in petra zuccate. È in pocu tempu l'allevu criscì. Un battaglione di creste rosse pupulò l'accintu, ove à spurtellate è pullastri trizzinati. Di megliu l'affare ùn pudia andà. Per nettà u bullinaghju amatori ci n'era pocu è micca. Nisunu di noi ùn avia laziu d'andà à scumbatte cù a cacabullina. Allora mamma alzava appena a voce, fenduni inzergassi, è ci vulia à capitulà. Compia ch'ella era ssa faccenda pocu garbatoghja, surtiamu da u bullinaghju u capu carcu à piducchji bullini. Smanichjendu è cum'è tocchi da u tonu curriamu à metteci di capu sottu à a funtana, mentre chì mamma a si ridia sottu sottu. D'altri ricordi più puetichi mi rivenenu in mente. Pensu à quella gallina bianca chì per fà u so ovu saltava u purtellu à pianu è s'acciucciulava nant'à u lettu di mamma è di babbu. Ma sì per casu u lettu era sconciu, ùn ci si punia. Parenu fole, ma hè vera. C'era dinù, mi ricordu, qualchì gallina d'estru vagabondu chì ogni tantu sparia. Sola sola si n'andava à cuvà e so ove à l'ascosu in la machja vicina. Dopu à una vintina di ghjorni, a ciuccia cù a so cuvatoghja di piuli gialli è neri in tondatella, si ne rientrava è tutta fiera facia u giru di u curtile cum'è per dì à galli è galline: Mirà cusì belli i mo piulucci. Purtava veramente u so nome a furnace. Era di sicuru u locu di a Casinca è forse ancu al di là, duv'ellu ci facia u più caldu. Un calore scemu, una sciappittana di culunie. In tempu di sulleoni, dicia babbu, a timperatura s'imballava cum'è un cavallu mattu. Ghjente è bestiame fughjianu ss'infernu impestatu di malaria sinu à a rinfriscata. Posta à l'orlu d'una foce larga è prufonda, accintu d'alzi pampanuti, issu pianu di u Cioppeddu Casabianca era, s'ùn mi sbagliu, appinuccia più bassu chè u livellu di a Batticcia. Terra arenosa, assuata da mille piene, ogni inguernu golu furiosu annigava prati è padule, lascendu in donu a so fertile belletta. Ma chì cosa, da anni è anni, babbu l'avia pigliata à l'affittu è à rombu di maghjere, di bummare fruste, di ghjestemme di sudatoghje, n'avia fattu un pratu favulosu. Felice tù chì solchi quandu spunta l'albore, disse u pueta. Ti vecu sempre quà, dendu voce à Bucchicciolu è à Cutanellu, quelli boi putenti. In lu solcu tracciatu curnachje è acule marine circandaghje ti tenianu cumpagnia. In la furnace u pustime facia stravede, artichjocchi prumaticci, granone è fasgioli coccorosi à carrittate. Sì l'estate castigava issu lucale di silenziu è d'acqua durmente, u veranu li rendia i so splendori. U trattu marinu accarizzava fiori salvatichi è cannette nate in l'acqua, duve nidicavanu anatre è gallinelle. Si seria dettu chì tutti l'acelli di u creatu si fussinu posti quì, in stu locu scantatu è francu di lacci. Nantu à a riva di a foce u chjuchjulime era continuu. Cardelline è capinere facianu chjama è rispondi. Quandu a terraghjola lentava i so chirulì, ci si paria ch'ella dicissi: Chirulì castagne cotte, chirulì cun sangu cotte, chirulì chì cuceranu e castagne di u pianu. È ssa strufuletta mi ne ramenta un'altra, forse ancu più anziana, è quandu u cuccu allenava a so cantalena, principiava u ghjocu. Cuccu meu, cuccu meu, dimmi quant'aghju à campà eiu. L'acellu si sbagliava cum'è sempre, è noi aghjustavamu à voce scurdata: Cucù lardu, cucù lardu, oh cum'è tù sì bugiardu. Ma l'acelli chì ci abbagliulavanu da tantu ch'elli eranu frisgiulati, i maduraghjoli, ingeniosi è adatti chì ci vulia bè, à ruspa à ruspa intanavanu i sonini in la scarpa di a foce. Toccu à a fine d'aostu, à stoli in sussuru, i maduraghjoli attippavanu. Accolti à millaia in punta di u Sant'Anghjulu, issi migradori s'appruntavanu à stende u volu in cerca d'altri celi. Dopu a tempara di Santa Maria di l'annu 38, una di e quattru stanze di a casa era per diventà una vivetta. Senza entre in lu particulare, babbu è mamma ci missenu à capu di u prugettu. Eccuci tutti ingallicchiti. Eiu a sapia digià, disse l'orsu chì stava sempre à rechji incriccatu. Ma chì ficcanasu chì tù sì tù, rispundì Gruffelu. Ghjunse una mane à l'alba da Bastia u pittore, armatu di pinnellucci è pinnelloni, una scala doppia è stucci pieni di tinta. Nanzu di falassi in piaghja, babbu li dede l'indicazioni necessarie. Cù u so scuzzalone biancu l'artistu si messe à l'opera. Nanzu meziornu, detta a scola, u disegnu pitturale era stampatu à a fronte di a casa. Tuttu in littere maiuscule, visibile ancu da luntanu. Le vaillant, c'est Bar. Ma quale sarebbe issu vaillant? Disse Ruffeddu imbaddatu. È u c'est cù i trè punti, chì vulerà dì? À tempu ghjuntu da piaghja, babbu ci messe à capu d'ogni cosa. Paul Vaillant-Couturier, disse, hè un deputatu cumunistu di rinoma. È sappiate chì dapoi chì u Fronte Pupulare hà persu u putere, a libertà hè sempre di più in più in periculu. L'affari s'imbruttanu, figlioli. Dunque, ùn seria statu prudente di dà à a vivetta u nome sanu d'un capizzone di u partitu. Sempre pronta à pisà u pugnu, mamma stette à sente anch'ella. A mossa di u fascisimu in l'Italia è a guerra di Spagna avianu spernucciatu tanta ghjente, famiglie sane à stracciacollu. Antica terra di rivolte, a Casinca accolse issi spatriati. A vivetta di u Querciolu diventò locu d'appuntamentu, agrungu fraternu. Certe sere, cum'è per scunghjurà a sorte, i mazzuli di canti ribelli fiurianu à voce rivolta, ridavanu fiatu per un mumentu à quell'omi infrebbati. Taliani è spagnoli à buleghju si sfucavanu. A bandera rossa dava u tonu. Ripigliatu in corru, Bella Ciao sgranellava i so versi incantevuli. À passu indiavulatu, l'Ay Carmela republicana entria in ballu. Mentre chì e chitarre di l'esiliu risunavanu cum'è tamburi, u caraffone di ratafia vuculava da un tavulinu à l'altru. Avianu asgiu à cantà avanti populu à la riscossa quella ghjente tribulata. U populu principiava à ghjimbà u spinu. In l'attesa d'una rivincita, a rimigna fascista tendia i so cappii. Mentre chì u tempu s'annebbiava quelli canti di a libertà è di e speranze, ùn ribumbonu più chè in le nostre mente. Dapoi chì Daladier avia interratu u Fronte Pupulare, u novu putere cuttigliava i cumunisti. U ventu avia giratu. Frà pocu u partitu di u pugnu tesu serà pruibitu. Esiliati è altri militanti rossi avianu interessu à guardassi. È ste misure discriminatorie ùn avianu l'arte di tramannà in qualchì modu l'amicizia cù altri dannati di a terra chì s'arrighjianu à tuccà un bichjeru. Per noi altri zitelli tuttu stu rimusciu cagiunò pocu cambiamentu in u nostru da fà. Trà ghjochi è faccendelle spartute da mamma dopu à l'esce di a scola, a vita curria quasi spenserata. Benchì di pocu raportu, a vivetta cuntribuia anch'ella à u stentapane. Ne vidimu po sfilà traculini unti è fini, ambraschiti tutti e mamme, imbesticciati di vellutu frussu cun cinte rosse, barrette alisgialinche è cappelloni affumicati. Tutti quanti eranu maestri in l'arte di u battighjà. Terenziu u paghjaghju. Si n'era intesu parlà. Quand'ellu si piantò à u pede di a casa, in cor di settembre, ci si parse d'avè di punta à l'ochju un essere scalatu da un mondu faulescu. Barbacciutu, un ciuffu di capelli grisgiogni à calzu di collu è un sguardu d'ocula pietà, Terenziu avia qualcosa d'un apostulu. Tuttu in ellu era chjesale. Parlava pianucciu pianucciu, à voce di fola, alluscendusi a barba, è ùn era avaru di segni di croce. Paria propiu natu per purtà a pace da un paese à l'altru. Stallata nant'à u so pettu à l'agrottu d'una scatuluccia tutta imberniciata, cinta di medaglie è di frisgittucci, una statuletta splendurente, Sant'Antone di mezu ghjennaghju paria aspettà e divuzione. Allora, venite à basgià u santu di u vostru babbu, disse mamma fenduci un'ochjata. È noi, ridichjulendu, fecimu un'isce. Stuzzicarina, mamma li disse: Ah, beatu voi, o Terè, d'avè sceltu cusì bellu mistieru. È po, in più, u paradisu hè cuncessu. U sacerdoziu, accertò Terenziu timiconi, ma sapete, diventa dura, mirà. I tempi ùn sò più quelli. Dopu d'avessi sgrullatu una fetta di pane minutu cù un bellu toccu di casgiu vechju, un bichjeru di vinu imbursatu di 5 soldi, Terenziu attippò sussurrendu e lode à Sant'Antone di mezu ghjennaghju, spicca l'agnellu è face lu casgiu. Malgradu u pocu ch'ella avia, mamma era sempre à l'ascoltu di ghjente in lu bisognu. Trà una faccenda è l'altra dava capu à chì si cansava una stonda. Sore è frataccioni in buculera si buscavanu sempre qualcusella. Trè pugni di fasgioli, una piccia di casgiu passu, o puru quell'uve fresche. È si ne cansava andacciani è bambuscioni, roba di pocu cù e cannelle assuppate cum'è l'esca. Quantu n'averai manighjatu, mà, carraffoni di rattavia, sfrittellatu bugliticci è infurnatu migliacci. Di quandu in quandu, a dumenica dopu meziornu, affaccava Ghjaseppu u Cecu, musichente circandaghju, à la priccetta cù Marionchjula, detta Flon Flon, un tappu di zucca cù i so capelli à la Ninon è chì fumava bellu bè. Era incaricata di guidà u Cecu è trascinava una scatula duve ci durmia u strumentu guadagnapane. À le volte, cù l'accunsentu di mamma, u coppiu si calava nantu à a terrazza. Senza perde tempu, Ghjaseppu dava in manu à l'organettu. U sonu di quellu strumentu avia veramente l'arte d'ammaciulà ogni croce chì passava per u stradone. A vivetta saltava in festa. Impalaficcati di punta à u cuntuaru, una squadra d'assitati ghjucavanu à tocca tocca. Ùn sò s'ellu cacciava a sete quellu pastizzu di Manuellu Casabianca, maturatu in Casamozza, ma per Baccu si lasciava beie. Accadia ancu chì a dumanda fussi fatta à Mudesca, bracciu pisatu è ditu rossu à l'inghjò. Perch'ellu ùn perdissi u filu di a misura, una manu pietosa purghjia un bichjeru à u musicante. È in ssu mentre Flon Flon, spippacciendusine una, tenia l'ochju nantu à a paneretta di i soldi chì tricava à guarnissi. Altru casu, Paccò, pratica fida. Ogni dumenica s'inturcava. Scalatu da Spagna 7 o 8 anni fà, carcu di famiglia, di guai, a Casinca li piacì. I tramanni di l'esiliu l'avianu aghjumpatu u spinu. Malgradu a sessantina sottu à l'orlu di a baretta, u sguardu di u spaisatu ùn era timurosu. À tempu ghjuntu, ùn sò più quale, l'avia appiccicatu u so cugnome. Sei dite, sei dite à ogni manu. Mai noi altri zitelli aviamu vistu una cosa simile. Azzingatu à ogni ditu un migliulu, un ditucciu chjucu chjucu appinzava i nostri sguardi. Ogni volta chì Paccò pisava u bichjeru, l'anumalia era in vista. Micca ch'ellu fussi un briacone, nò, ancu quand'ellu era appena in pumpetta. Paccò si sapia tene, è mai ùn l'avemu vistu tracorre. Ma allora fumava quant'è un vapore è diciulava quant'è un campu di lupini. Mi si pare di sente à mamma. Oh, per Diu santu, quant'ellu dice! Ma quant'ellu dice stu Paccone! À quandu n'avia appressu à a moglia, pretesu ch'ella li facia purtà e corne. Pensate, povera donna, carca di figlioli è di penseri, s'ella avia u tempu è a voglia d'andà à corre l'omu. Dopu a moglia venia u tornu di Pacchittà, a so prima. Una bella brunetta zingaghjola chì passava stonde à fassi l'unghje rosse è à pumpunassi. È chì per compie l'opera s'era innamurata d'un certu Peppè, un accattanu finitu corciu cum'è i guai, è chì passava u so tempu à stinzà e carte è à dunnighjà per sti trinchetti di a Padulella. U vidiamu à le volte passà per u stradone infurcatu nant'à una motò chì spitarazzava, cù Pacchittà in groppa, azzingata ad ellu. Paccò ùn pudia suppurtà un affrontu simile. Quandu i vapori di a vivenda li cullavanu in capu, tutti st'imbrogli detti è ridetti li rivenianu. Tandu c'era sempre un stuzzicaghjolu per dalli a corda. Lampendusi in bocca un'altra acquavita, Paccò, sputacciulendu, cullava cum'è u latte à u focu è lentava quella insanità chì no sapiamu à la mente. Sò teatri, sò, dicia mamma pisendu e bracce. U tempu chì si ne và ùn sculurisce mancu appena e fiure di a mo zitellina. A casa di u Querciolu m'hè presente. Supranendu u stradone Bastia Bonifaziu, a so terrazza era per noi locu di passatempu, un affaccatoghju prupiziu. Tuttu ciò chì pudia scariulà nant'à quella strada s'accunciò in le nostre mente. Carritteri mustacciuti è sodi cum'è lecci, mule incampanellate cun pendalocchi frisgiulati è code di volpe. Nezzu di sulleoni, in un rimusciu di tintenne latine è d'imbeli, un fiume di lana bianca è nera annigava u stradone. Era per noi altri cum'è un evenimentu, a muntagnera. In cerca di friscura, pecure è cani turcati truttulavanu allegri versu l'alta vallata. Senza sapella diventaimu i testimoni d'una sucietà antica chì pianamente andava à spegnesi. U rombu di i mutori pigliava a suprana. M'arricordu quelli primi trasporti. Ogni paese avia u so autocarru, cù u nome di a lucalità bellu stampatu. Orezza Lezou, Petra-i-Verde, Petrapola-les-Bains, Vix è Tox, è tant'altri nomi di paesi da noi incunnisciuti. In scola di a Corsica è di a so storia mancu si n'era parlatu. Toccu l'estate vidiamu sfilà i primi turisti. Issi beati miravanu cun piacè e bellezze di l'Île de Beauté chì s'apria à ssa nova moda. Assai menu adasgiu chè quelle signore incappellate affaccavanu e pisciaie luccianinche. Cunnisciute in ogni paese di a Casinca, e so voce spirdate andavanu à paru cù u mistieru. Aiò i pesci, mazzardi freschi, ragnole, anguille vive! Ricuperta di frascu di filettu frescu, ogni panera posta nant'à un capagnulu pudia cuntene quelli 10 o 15 chilò di pesca. Martina è Serena s'avviavanu ogni matina. Cù pioggia o sole ardente ci vulia à scumbatte è dà capu à quella vita paisana cù i so mistieri sfurtunati. Ma cumu feranu ste povere donne à ingollesi tanti chilometri cù sse panerone in capu? À le volte mamma li dava una voce. O Martì, o Serè, aiò, cullate à piglià vi qualcosa. È sarete ancu belle stanche. In li tratti inguizziti di e vostre sumiglie ci vecu tutta a cuscenza è u curagiu di e donne corse. Un altru aspettu di a vita paisana era quand'elle affaccavanu e zingare. Scialanguate da tante vuculere cù i so fangotti à collu, elle cunniscianu ogni casa. Senza dumandà parè, francavanu i quattru scalini di a terrazza è à l'istante spunianu i so impegni. Lustrina, ditali è bottuli d'ogni sorte, spiglie, frisgetti è tant'altre cusarelle. Pigliata di cumpassione per ssa ghjente chì pienghjianu miseria, mamma si lasciava sempre cunvince. Quantu mi n'avvengu di quelle ghjuvanette taliane, trè surelle ch'andavanu in piaghja. Ghjunghjiticce in Casinca e figliole di Salvadore Mazzi manighjavanu zappe, falce è maniconi, cum'è l'omi. Toccu l'estate e so forme tundulette ci lusingavanu. Sbonorate passavanu di punta à a casa à la braccetta è canticchiulendu: Non sai che li papaveri sono alti, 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 e tu sei piccolina, e tu sei piccolina. Non sai che li papaveri sono alti, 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 e tu sei piccolina, picco piccolina, picco piccolina, picco piccolina. Eramu in settembre. A famiglia sana s'arrizzò tempu à ghjornu. L'alba annunziava una di sse ghjurnate calme è luminose. Falaccine in piaghja era sempre per noialtri una gioia. Babbu, ellu, ùn dumandava chè megliu. Criaturaghju cum'ellu era. Sta volta ancu mamma si ne volse falà cun noi. Per ella ùn avia mancu tempu à dì amme. Una svariata in fondu di a piaghja cù a famiglia sana ùn li pudia fà chè prò. Mentre chì u cavallu attaccatu incricchjava una rechja dendu una serpittata, babbu si dava da fà. Stallava roba è figlioli nant'à u cabriulè. Pè i dui fratelli grandi avia sceltu un altru modu di trasportu. Murinu, unu in sella è quill'altru in groppa, Orsu Maria è Gruffedu s'eranu avviati. Eccuci pronti à impiaghjà. Chjocchi di staffile è allegria in l'aria. Inalpellate nantu e tozze, e case di Loretu cuglianu i primi raggi è mandavanu basgi à l'isule tuscane. Belli d'agnelli è di pecure incaminate in lu pulvaricciu ci facianu a scorta. Aghju in capu tanti nomi di sti lochi bianchinchi, nomi cusì dolci à prununcià è chì cantanu in mè. I Fiumicelli, Campu Rumanellu, i Palazzi. Cuntenta di rivede a piaghja, mamma aprì appinuccia a so memoria. Mira, quì sò e vigne di i Muracchini. Ci falavamu in banda à pedi, maschi è femine, tutti à vindimià, in ghjurnata, per 5 soldi. Era forse bravacciu ss'omu, ma allora per u travagliu, oh, ùn vi ne contu nunda. Spietatu ch'ellu era u Ciundria cù u so cappellone neru. A risposta ch'ellu fece un ghjornu à un giuvanuttellu in cerca di lavoru hè cunnisciuta. Quì, o giuvanottu, si lavora da notte à notte. À chì nasci, à chì nasci chjò. Appena più in ghjò versu e Prunicce, si rammentava d'una lenza duv'ellu avia mundatu granu è linu in cor di veranu. Ma a faccenda più fastidiosa, cum'ella disse, era a suminera di i fasgioli è di u granone. Una vera cundanna. Da mane à sera di nasu in lu solcu à grunchjate. Ci cuntava tutte ste cose surridente è senza alcuna amarezza. Ma chì memoria! disse babbu pisendu u staffile. Mentre chì u sole si facia più vivu, babbu si cantichjava à son di campanelle. Ùn ci vogliu più falà in piaghja à mundà u linu. Annu ci lasciai a pippa è quist'annu lu bucchinu, è s'o ci tornu à falà, ci lasceraghju lu spinu. È què padule, lochi pregni d'acqua, regni di volieri abbundanti è prufondi. Maravigliate da u raganime di e ranochje, e criature ùn sapianu di chè. Petru Paulu è Ghjilormu ùn eranu mai falati in piaghja, nè mancu avianu intesu cantà tante ranochje. Dopu una stonda u cabriulè francò u ponte è sbuccò in le marine. Pasciali silenziosi è superbi. À latu di u fussone vechju quant'è Roma, in lu rinicciu ci fiuria di veranu u talavellu è u mucchju biancu. Esciuta all'assindotta da un buschettu di ghinepari à trottu laziosu, una ruchjata di cavalli mezu salvatichi vense versu noi. Fecenu a piantata à l'orlu di a sepe è, cum'è per salutacci, lamponu dui o trè fremi dinanzu è riparti à gran galoppu, chjome sciolte è code arritte versu a Mucchitana, lascenduci à bocca aperta. U cataru era apertu. I nostri dui cavalieri apri strada ùn duvianu esse luntanu. Stamane a furnace era tutta lume è l'aria ùn mancava nisun fiatu. A foce insunnulita spampillulava tutta. Fo di poca durata quellu calmu matinale. Un ratachjulime di voce zitelline mischiate di rise nascì in giru à u cabriulè firmatu à u pede d'un lustincone tondulu è muscante. À chì avia sete, à chì avia fame, à chì troppu caldu, à chì cusì, à chì culà. Mentre chì babbu trascinava a roba, mamma dava capu à i triampuli sottu à quellu lustincu cumpostu à tagliu d'accetta. U so frondume zeppu è luccicante cupria una grotta attundulatu è spaziosu. Nisun raghju di sole ùn trapanava issu nidu di virdura è di sogni, duve no passaimu tante stonde felice. Appena staccatu, u cavallu si ne falò da per ellu in lu fundale, duve criscia rimignu è trifogliu. Coda in muvimentu per alluntanà mosche è musconi, salutò d'un fremitu i boi. Vistu l'altura di u sole, Cudanellu è Bucchisgiolu si dubitonu forse chì oghje ùn averianu à suppurtà nè coppia nè musachje. Oghje u patrone avia messu a so camisgia bianca. À quell'epica in lu mondu paisanu, l'occasione di cambià mudande eranu scarse. A camisgia bianca pudia esse cunsiderata cum'è un lussu o una manera di fassi onore. Per babbu fù piuttostu a brama d'una ghjurnata di riposu, brama di falassine in piaghja cù sposa è figlioli senza altru nunda da fà chè sparte ss'amore di a terra, di a natura, è piglià u tempu d'insignacci à l'occasione quell'usu di a vita piaghjinca. À longu andà u tempu arricchisce sempre e nostre mente pupulate di maganze di fate, di fulletti capricciosi è di paure ghjuvanile. Dui anni fà, quandu falaimu per a prima volta in la furnace, babbu, chì cunniscia u periculu di a foce, ci avia messu in guardia. Ùn andate vicinu à l'acqua, mirà chì ci hè un magu impustatu è sempre prontu à trascinassi i zitellucci in lu prufondu. È imbisistiti u stetimu à sente. È da tandu u ricordu di quellu magone latru è crudele s'annidò in le nostre mente. Fola fuletta, fola fuletta, dite a vostra chì a meia hè detta. In lu fundale murinu ci falava tantu vulinteri. Hè vera chì quand'ellu era à l'oziu, u cavallacciu u tribulava. Fù perciò chì babbu li fece a so manghjatughjella à l'appostu di lu stincu. Custì Murinu pudia cincinassi tranquillu. È po era ancu sicuru di buscassi sempre qualcosa à runzicà. Duie volte à l'annu, per Sant'Antone è per San Roccu, li tuccava sempre un panucciu. Ci vulia à vede cum'ellu si rudia quellu paniolu benedettu. Compiu ch'ellu avia di mastucà, rinchinava capu è collu cum'è per dì: ùn ci n'hè più. Zampicortu è turzinottu era in quant'à mè u più mansu di a sterpa sumerina. Diceraghju chì l'imbastu ùn li garbava tantu. È trascinà some di legna è altra roba pisia u facianu turzinà cum'è un dannatu. Nò, si saria dettu piuttostu ch'ellu era fattu per traspurtà zitellina. È mai e so groppe tonde ùn avianu tastatu una sola ruchjittata. À longu andà era diventatu per noi cum'è un ghjoculu. Colla è fala, volta è gira, à passu, truttulendu, da Fatticciu à Fussone, u nostru sumerellu paria invitacci à u so ghjocu. Per compiala megliu ssa dumenica assulanata, i nostri passi ci purtonu nant'à e sponde di u canale rumanu. Babbu, chì era à capu d'ogni cosa, sapia chì in fin di dopu meziornu i pesci di a foce muvianu à l'insù. Ammuntunate zeppe, mazzarghe è ragnole inargentate pascianu in l'acqua linda di u Fussone, simile à un acquariu gigante. Ogni tantu, cum'è per ghjocu, una di sse ragnole maiò surgia da l'acqua tale un fulmine, spiccandu un saltu miraculosu. È noi tutti stavamu ochji sburlati da l'incantu di ssu spettaculu acquaghjolu. Mai, s'ùn mi sbagliu, aviamu vistu à babbu è à mamma cusì felici chè ssu ghjornu in la furnace. Corre cuntentu, Diu l'aiuta, mamma è i so pruverbii. Tramindui spartianu a gioia di vede i so figlioli gode a vita. L'ora s'avanzava. Incaminatu ver di d'altre sponde, u sole rossu capulava à punta di u Monte Patru. U cabriulè era carcu è babbu dete una chjucchittata di staffile. Una ghjurnata di paradisu, disse mamma, chì Diu ci n'accordi d'altre. Videremu, aghjustò a sorte. Quandu ci alluntanaimu da a furnace, ùn pudia sapè chì u muscu di quellu lu stincone m'accumpagneria. Da eri à oghje, ogni volta ch'eiu mi mettu sottu à u nasu Una vetta di lu stincu, à l'istante e sumiglie di babbu è di mamma m'empienu l'ochji. Dopu d'avecci offertu tanti fichi, caspe d'uva muscatella è vignuccia sulana, settembre si n'andò ciattu ciattu è pocu allegru. E nutizie di culandi eranu cattive. Benchè luntana da noi a guerra abbughjava anime è cori. Un ventu acquagnosu annunziò quellu mese d'ottobre. Dui o trè ghjorni innanzu l'apertura di e scole, eccuti l'acqua. Si messe à piove senza stancià, ne falava à secchje, ghjorni è ghjorni senza vede una spiria di sole. Spachju di stelle u celu spiscinava, tuttu era bagnu, una vera cundanna. Ogni sera babbu ghjunghjia da a piaghja crusciu intintu. Ellu sempre cusì surridente, stava spessu capibassu. Ch'ellu piovirà oghje, disse ziu Ceccu Maria fighjendu u celu in catarochju. Sarebbe megliu po ch'ellu piuvissi cinquini, micca rasoghji, aghjustò Minichellu. Tengu à la mente quelle strufulette di a scola. Piove, piove, allina face l'ove, piovi, piovi, piovi puru sinu à ghjovi. Quandu u tempu si pisò, u male era bellu chè fattu. A piena si n'avia purtatu a maiò parte di e racolte, granoni, fasgioli tardivi, altri pustimi. Quandu babbu annunziò i disguasti di l'empifondu, mamma capicalata avia l'ochji crosci. Tutti sti danni avianu maculatu l'armunia di e serate. Troppu impensierita, ella ùn sussurrava più. È mi si parse chì babbu burlascassi menu. Pochi ghjorni dopu spuntò un altru tramannu. Groffedu s'era lagnatu a notte sana. U bracciu ch'ellu s'avia troncu dui mesi fà u facia tantu soffre. U goitu inghjessatu lasciava cresce di sicuru una infezzione. Una frebba cavallina u cunsumava. Ci vole à parte in Bastia, à u più prestu, disse babbu. À 8 ore di mane u trasportu si piantò à u pede di a casa. Quant'ellu ci fece bene di vede Berta Gruffedu cù u so bracciu appesu, pallidu è malconciu. Dopu à l'esce di a scola, quandu u trasportu si piantò, babbu era solu. Cullò i quattru scalini di a terrazza è entrì in casa senza dì una parolla. Mai ùn l'aviamu vistu cusì à la disperu. Gruffedu era in clinica. Dopu à una seria d'esami è vistu u statu di a ferita, u duttore Zuccarelli avia cunclusu chì u solu rimediu era di taglià u bracciu. Mamma lentò un lagnu di bestia ferita. Babbu sapia ch'ellu ùn pudia accettà iss'avisu, issa fatalità, è ch'ellu feria l'impussibule per salvà u bracciu di u so figliolu. Dopu à una stonda pisò u capu, riflettì è disse à voce fiacca: Dumane u purteraghju à Marseglia. Gruffedu fù admessu à l'ospidale di a Cuncessione. L'angusciosa attesa durò trè ghjorni. Quand'ellu sbarcò da u battellu, babbu avia ricattatu surrisu è primura. Gruffedu era salvu. Dopu à sta scuzzulata furibonda, sbiancatellu ma guaritu, ellu ritruvò casa paterna è picurelle. Mentre à quellu varcamare, babbu si ne ghjunse un ghjornu in cumpagnia d'Ernestu. Issu campagnolu ùn avia più età, nemmenu parentia. Cum'è un'anima errante avia girandulatu tuttu u meziornu, nanzu di capità per Marseglia. Vintu da a miseria, Ernestu era diventatu un scalzacane. Babbu s'avia riguardatu nant'à u portu di a Joliette, duv'ellu stava à chere a limosina. Sgalabatu quantu si pò, ma bravu è sempre vulenterosu. È stu cristianu truvò ind'è noi ciò ch'ellu ùn avia forse mai avutu: una famiglia. Era tempu nebbiosu. Babbu ghjunse da a piaghja à notte pagna. Ci messimu à tavulinu. Una stunduccia dopu mi disse: «Mì, in quant'à mè, m'aghju lasciatu a mo ghjacchetta nant'à u cabriulè. Và è pigliamila, fà u piacè.» Era, mi n'avvengu, una ghjacchetta di villutu mezu chè frusta. Quandu a pigliai in manu, u so pesu mi stunò. D'abitudine babbu ùn si ne scurdava mai. Ma chì diavuli ci sarà in sta vesta per esse cusì pisia? Dopu d'avella appesa, ciuttai a manu è inguantai una pistola. Ùn avia più sangue addossu. Pianu pianu lasciai arrivà l'allarme in la stacca è vultai à tavulinu. Tutta a serata una quistione mi tarluccò. Ma per chì mutivu babbu andava armatu? L'inguernu fù primaticciu. À l'insù per sti machjoni, un ventu zergosu avia scutitu l'ultimi vachi. A prima neve s'era affaccata. I fiocchi bianchi avianu incappuccinatu a cima di u Sant'Anghjuli. Eramu à mezu dicembre. Un fridacciu crudu ci pizzicava e schinche è ci appendia a candella à u nasu. Ghjunghjiamu da a scola tutti infriduliti. Dopu d'avè ingullitu un buccone, ci misimu à i duveri. Era notte. Babbu tricava à ghjunghje. In ssu mentre, un stridu venutu da fora ci lasciò tutti insischiti. Mamma, chì si dava da fà in l'acquagnu, si vultò d'un trattu. Ci fù un silenziu interrottu da un altru stridu lagnosu. È in un lampu esce fora cù noi appressu. Appullata nant'à u tettu di u fornu, una malacella. Quand'ella ci vidì, spiccò u volu è sparì in la notte fonda.